បាទជម្រាបសួរបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះលោកគ្រូបង្រៀនគណិតវិទ្យាបាទថ្នាក់ទី 9 បងណាបាទអញ្ចឹងមេរៀនសម័យកាលដឹករេទី 1មានមួយអញ្ញត្តិបាទលោកគ្រូបានបង្រៀនចប់ហើយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺលោកគ្រូកែលំហាត់ជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទកែលំហាត់បងណានេះគឺជាលំហាត់ទី 1បងប្អូនឃើញទេបាទលំហាត់ទី 1គេឲ្យយើងដោះស្រាយសម័យកាបាទនេះគឺជាសម័យកាដឹករេទី 1មានមួយអញ្ញត្តិ ហើយលំហាត់ទី 1នេះមានច្រើនលំហាត់មានច្រើនលំហាត់ប៉ុន្តែលោកគ្រូសុំកែតែ6លំហាត់នេះឲ្យទេពីកររហូតដល់ចនៅសល់ប្រមាណទៀតទុកឲ្យបងប្អូនរៀនដល់ស្រ័យដល់ខ្លួនឯងដើម្បីបង្កើនចំណេះដឹងដល់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងសូមមើលដំណោះស្រាយលំហាត់ទី 1ចំនួន 6លំហាត់នេះម្ដងមួយម្ដងមួយជាមួយនឹងលោកគ្រូតោះបាទអញ្ចឹងយើងមើលលំហាត់ក៤កត្តាអិច-15ស្មើនឹង 2x-14 អញ្ចឹងបងប្អូនអ្នកឃើញថាវាមានវងក្រចមែនទេបាទមានវងក្រចអញ្ចឹងយើងត្រូវគុណពលិតណាគុណពលិតដើម្បីបំបត្តិវងក្រចអញ្ចឹងយើងយក 4គុណ x គឺស្មើនឹង 4x + 4.20 បាទស្មើអង្គទី 2សរសេរដដែលមក 2x + 4បាទជំហានទី 2គឺយើងត្រូវមើលតួណានេះមានអញ្ញត្តិទុកនៅអង្គម្ខាងឬក៏បោះមកអង្គម្ខាងរីឯតួណាដែលអត់មានអញ្ញត្តិទេយើងបោះទៅអង្គម្ខាងទៀត អញ្ចឹងយើងឃើញថានេះ 4x ទុកនៅអង្គទី 1 បោះ 2x មកអង្គទី 2មកអង្គទី 1គឺបានដល 2x ស្មើបាទដល់14នេះទុកនៅអង្គទី 2ដដែលបោះដល់20ទៅអង្គទី 2គឺបានបូក 20បាទយើងឃើញថា 4x + 2x គឺយក 4 + 2 4 + 2គឺស្មើនឹង 2 អញ្ចឹង 2x ស្មើនឹងបាទដល់14 + 20គឺយក 20 + 14ចេញវាស្មើនឹងបាទ 6 អញ្ចឹង 2x ស្មើ 6 នៅដល់កន្លែងនេះបងប្អូនណាដល់កន្លែងនេះយើងទាញយក x មែនទេបាទនេះយើងចង់នេះទុកតែ x ទេចង់ទុកតែ x ទេអញ្ចឹងយើងទៅ 6 នេះចែកនឹង 2 នេះណា 6 + 2 គឺស្មើនឹង 3 អូខេអញ្ចឹងដូចនេះ x ស្មើ 3 ជារឿងរបស់សមីការកនេះឯង តើណាបងណាបាទតើណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលលំហាត់ខបន្តទៀតលំហាត់ខ x + 7 ស្មើនឹង 2 កត្តា x + 2 កត្តា x + 8 + 2 កត្តា x + 8 បាទអញ្ចឹងយើងឃើញថាវាមានអង្គទី 2 នេះមានវងក្រចអញ្ចឹងយើងត្រូវតែគុណ ពលិត ដើម្បី បំបត្តិ វងក្រចក នេះ អញ្ចឹង អង្គ ទី 1 សរសេរ ដដែល x + 7 ស្មើ នឹង -2 គុណ x គឺ -2x -2 គុណ -8 បាន -15 1 បាទ អញ្ចឹង យើង ឃើញ ថា តួ ណា មាន អញ្ញត្តិ បោះ អង្គ ទី 1 មក ណា អញ្ចឹង x បោះ -2x មក បាន -2x ស្មើ នឹង បាទ -16 បោះ +7 ទៅ គឺ បាន -5 2 x + 2x គឺ បាន 3x ស្មើ នឹង បាទ ស្មើ នឹង -16 + 16 + 17 ទៀត មាន ថា យើង យក បូក ចូល គ្នា ប៉ុន្តែ សញ្ញា ចេញ មក ដក ណា អញ្ចឹង យើង យក 16 + 7 ទៅ វា ស្មើ នឹង 20 23 ណា អញ្ចឹង យើង ទាញ x ទៅ បងណា ទាញ x ទៅ អញ្ចឹង x គឺ ស្មើ នឹង -23 ចែក នឹង 3 បាទនេះ យើង សម្រួល អត់ បាន ចែក ដាច់ ទេ អញ្ចឹង គឺ ស្មើ នឹង ប៉ុណ្្នឹង ឯង បងណា ស្មើ នឹង ប៉ុណ្្នឹង ឯង អញ្ចឹង យើង ដល់ លំហាត់ ក បងណា លំហាត់ ក 3 កត្តា 2y + 1 ស្មើ -18 កត្តា 6 + y បាទ អញ្ចឹង លំហាត់ ទី 3 ឬក៏ លំហាត់ ក នេះ គឺ bà ông thằng song khang bên vùng cái trò hè nhát viết cứ vài mình ít được môn đấy nè bố nè lầm hạt pi môn đấy cứ ở nhát viết ít phần tay lầm hạt cơ đấy cứ lầm ở nhát viết cứ vài vậy nè chân sầm mấy cá ở nhát viết ai vài ai a b t ấy chẳng mà nè lấy những côn bật liệt đồng bay bằng bát vùng cái trò sẵn bay bị đong bằng mùi trong bằng mùi vài đỏ bà bay mà đong bay sma đỏ bằng mùi bằng bay bằng mùi nó sai sập bằng bay chứ đỏ sai sập bằng bay đó 8 គុណនឹង y គឺ 8y
Bà chúng mình thì bí cứ dừng. Bà dọc tu na nhé. Bởi mẹ nhát nó dơ mà tục nó ăn mặc hàng mà ăn á. Bà bùm mùi vái. Bà này mà cứ bầu. Bùm bầy vái. Sma nâng. Đọ xa xa bùm bầy. Bà đọ bầy thì nó cứ bầu bầy. Ok, toàn nó bốn á. Bà toàn hỏi. Bà lấy dương mơ mà nè. Bà mùi bầu bầm bầy cứ đọc buôn á mà nè. Bà mùi bầu bầm bầy cứ đọc buôn. Đọc buôn vái cứ sma nâng. Đọ xa xa bầm bầy bốc bầy sao đọ xa xa bầm. Bà chân tiên hiểu vài tới cứ sma nâng. Đọ xa xa bầm. Phía đọc buồn. Bà ní cơ dương xa bụi ọt bàn chạy ọt đại đẹp bốn á. Chân dương tục bà nâng cho. Bà chân là ní dương cho đọ lùm hạt tì bà mán bốn. Bà lấy dương cho đọ lùm hạt khô. Bà lùm hạt khô. Lùm hạt khó là lực khu xung lùm đi. Hai khu vật tuột mà khách khăn này tích cầm ách hạt. Cả lại dương sơ xê. Bà dương trâu ca còn lại sơ xê tiếp ổn á. Dương trâu ca còn lại sơ xê tiếp. Chẳng hai cứ khu khách này màu. Dạ xâm tù. Bạn ta chân khó là cụ đoạn này hỏi khó. Khó cứ đo giật. Đo cả ta giật bột đọc bì. Đo cả ta giật bột cho mùi nâng đọc bì. Sma pram cả ta bì giật đọc mùi. Sma pram cả ta bì giật đó mùi. Bà chẳng dương đồng bố cứ dương trời cùn. Cùn nhà đó trôn mất đồng bây. Bình liệt đồng bây bằng bạch bông cửa trò. Khả nít cái chân đấy cùn pram bị trôn mất. Đồng bây bình liệt bằng bạch bông cửa trò. Chẳng dương xây thật đó giật. Đó đọc bí. Sma nâng pram bí đó đọc bà đọc giật. Đó pram. Ok. Chẳng tu này mẹ nhát bà bảo vệ mong tìm mùi à chẳng bảo mong đọc đọc giật bà tu này mẹ nhát bảo vệ mong tìm mùi nha đọc pram bảo đọc đọc bí đọc bộ đọc bí mà nè bà bộ đọc bí chân này cứ mán bảo vệ đọc mùi giật nè bà đọc là mùi giật cứ sma nâng bà đọc là mùi giật sma nâng pram bí mà nè bà mà nằm pram pi bởi dương đọa đọa pi ai xâm tốt đọa đọa pram đọa pram đọa pram bộ đọa pi mình sẽ đọa pi đọa pram chẳng xâm nằm pram pi tiền hợp giật tớ bốn á tiền hợp giật tớ cứ xâm nằm đọa pram pi lỡ đọa mùi bà dương xâm đọa bàn thế hai cái chạy đạch đá cứ chùm lái bằng nặng á. Ok là dương bàn buồn lùm hạt hai ná buồn lùm hạt đến sau pi lùm hạt tiệt tỏ cầm ai khát bà tỏ tiệt ngô. Bà ngô ăn đó bông bay bốc buồn ăn bông bay bốc buồn ăn sma nâng pí cà ta aoi bay ăn đó buồn bà bay ăn đó buồn bà anh chẳng dân khơi anh tha vì miền vùng cái trò này chẳng dân trong hiện tí mũi cứ dân thơ cún. Bình liệt đồng bây bằng mặt vùng trọ sân á. Chẳng ăn ní cứ dân sẽ ăn ở đáy là hai dân cun nhà đọa cho cục tu ní mà nè. Chẳng đọa bằng bấy đọa buồn ăn. Ông thì bí dân cun bí ní bí cho cục tu tớ bàn. Bí bí đọa bằng mùi và bằng mùi ăn. Đọa bằng bấy. Bà trong hiện tí mùi rồi hai là dân mặt to cho trong hiện tí bí cứ dân. Bà tu nà đài miên này nhát. Bà mong tí mùi má. Hay tu nà đài ọt miên nhát tế. Bảo vệ tới ăn tí pì. Chẳng này dừng cận hai mà nè. Ăn đọa buồn ăn sau đọa bày ăn á nè. Đọa bày ăn. Bảo bảo mùi ăn mà bạn đọa. Bảo mùi ăn. Sma nâng. Đọa bầm bày. Bảo ta cứ bột. Bảo ta này cứ bột bầm bày nè. Bảo ta bột bầm. Bầm bày. Ok. Chẳng này cứ dừng. Sao mà ăn đi bốn. Bà đọa bày ăn hay đọa bầm mùi ăn đây nè.
chừng đọ bầm bùn ẩn đó bầm bùn ẩn cứ sma nắng đọ bầm bảy bùn bảy cứ sồn và sma sồn chừng bên này thì ẩn sma mạn chừng bên này thá tiền nhỏ ẩn cứ sma nắng giờ sồn trái đọ bầm bùn cứ sma sồn mà ẩn sma nắng sồn của sồn trái bầm mạn có sma nắng sồn đại mày nói bốn và sồn trái bầm mạn có sma nắng sồn đại và ai lấy về nó sa mùi trồng cào nhá mùi trồng cào chẳng mùi trồng cào này xài này mà và xong prà bật toát cứ tráng chiêng và ta ai lấy mùi trồng cào nhá cứ lượm hạt trò và lượm hạt trò hiện được của bà trên kiện tách nhá và đặt ấy thế cho pi âm một bài lực chia cà rẽ pi âm một bài lực chia cà rẽ đó pi âm một pram đó pi âm một pram sma nắng buồn âm cả ta âm một buồn buồn âm cả ta âm một buồn hai một buồn khẳng khẳng mùi tiết bạn chẳng đi hình hiện của bà chiên làm hạt pram mồn mà nè bà phần tay ở đây thì còn mờ hai nâng còn nhiều lại nè còn chẳng này dương cơ anh tha dương pra nè dương pra được muốn e bột bi lực chừa này nè nè dương pra được muốn e bột bi lực chừa này e dương cứ pi ấm bi dương cứ bày chẳng anh cứ bàn e cái đấy anh lực chừa cái đấy bốn á anh lực chừa cái đấy chẳng bị bàn buồn âm cái đấy chẳng bàn buồn âm cái đấy ổn á pi âm tăng áp lực chỉ cái đấy bạn buồn âm cái đấy hai bầu pi đoan e bì mà bây giờ ní con ní hai con pi chẳng pi bị đoan của mùi âm con đường pi tới đập pi âm chẳng bầu đập pi âm hai bầu bay lực chỉ cái đấy chẳng bay lực chỉ cái đấy cứ bầm buồn ok anh em con sẽ nhả đọ cho má bạn đọ pi âm hai đọ pram on thì pi dương con bật liệt má con á bạn buồn âm cái đấy mày nè bà buồn âm cả đấy bốc buồn muốn đập một mũi ấm hai bàn bốc buồn bàn chân chân khơi thay nè buồn âm cả đấy nè sầm rối buồn âm cả đấy bàn vì ông nó ông mặc hàng mà nè ai xin nhà đời cái này ai sầm rối bàn sốn là nắng á lại như mà đập pi âm bà đập pi âm đọ pi âm sao đập âm á đập âm đập âm ba đập của mũi âm bị ông tì pi một ông tì mùi trong màn đọ đập của mũi âm đọ đập của mũi âm ok sma đằng ba buồn là dương mơ ông tì mùi bầm buồn đọ pram sal sal buồn mà nè ba bầm buồn đọ pram sal buồn buồn bỏ tờ ông tì pi bạn đọ buồn ba đọ buồn đập âm đọ đập bằng mũi âm về nơi xa đọ bằng mũi âm và đọ bằng mũi âm sma mán bốn buồn đọ buồn sâu hơn và sma sâu chân tiên là âm mất sma mán và chân tiên là âm mất bốn á chân tiên là âm má và chân tiên là âm mất cứ dừng dốc sốn dốc sốn nắng chạy đọ bằng mũi và chân sốn chạy đọ bằng mũi cứ sma nắng nắng sâu chân đôi ní âm dưỡng cứ sma nắng sồn bốn á âm sma nắng sồn bà chẳng này cứ chia cầm này làm hạt tí muối đây là cừu bàn cài chấm nôn bầm muối làm hạt đam mây ôn miên cầm đất lạc la yểu bàn lạc la bàn tham tiết từ lời mày riêng bốn á sau bầm mán bốn riêng đắt sai được luôn ấy bà con chụp cái này làm hạt cài cài chìm tật đi con xong chụp bye bye.